La forêt était ancienne, sombre, les arbres tordus, s'étirant vers la lune comme des doigts squelettiques. Le vent chuchotait à travers les feuilles. Un soupir bas, plaintif. L'air était lourd, humide. Il sentait la terre et la peur. Lucas, un jeune garçon aux yeux couleur de ciel d'été, était perdu. Il s'était éloigné du village, poursuivant un papillon malicieux. Maintenant, le soleil avait disparu. Les ombres s'allongeaient, transformant des formes familières en monstres. Lucas frissonna. Il était seul. Une brindille craqua. Lucas se figea. Il se retourna, scrutant l'obscurité. Des yeux jaunes clignèrent dans l'ombre. Un grognement sourd lui fit parcourir des frissons dans le dos. Quelque chose le regardait. Il recula, le cœur battant comme un tambour dans sa poitrine. Un hurlement, plaintif et glacial, résonna à travers les arbres. Puis un autre, et encore un autre. Lucas courut. Les branches lui fouettèrent le visage. Il ne savait pas où il allait, seulement qu'il devait s'échapper. Les yeux le suivaient. Il trébucha, tombant lourdement. La douleur lui traversa la cheville. Il ne pouvait pas les distancer. Levant les yeux, il se retrouva encerclé. De grandes silhouettes sombres. Leurs yeux brillaient d'une lumière surnaturelle. Des loups. Mais pas seulement des loups-garous. Leur souffle chaud formait de la vapeur dans l'air froid de la nuit. Lucas se recroquevilla, levant les mains en signe de supplication. « S'il vous plaît, gémit-il. Ne me faites pas de mal. » Le plus grand, leur chef, s'avança. Ses crocs luisaient, tranchant comme des couteaux. Soudain, une silhouette tomba des arbres. Enveloppée d'ombre, elle se déplaçait avec une vitesse qui défiait l'œil. Elle combattait avec la férocité d'un animal aux abois, dents et griffes brillant au clair de lune. Les loups-garous tournèrent leur attention vers le nouveau venu. Lucas recula, profitant de la distraction. Il s'éloigna en boitant aussi vite que sa cheville blessée le lui permettait. Derrière lui, les bruits du combat faisaient rage. Il ne regarda pas en arrière. Il courut jusqu'à ce qu'il trébuche dans la clairière à l'orée du bois. Les lumières du village scintillaient, l'accueillant chez lui. Il s'effondra sur le pas de la porte, le souffle court, en sécurité. Il était en sécurité. Puis, il le remarqua. Une douleur aiguë à la jambe. Relevant son pantalon, il vit 2 marques de morsure qui commençaient déjà à saigner. La morsure. Il avait été mordu. Et alors que la pleine lune se levait, le baignant de sa lumière froide, Lucas sentit un changement s'opérer en lui. Un changement qu'il ne pouvait pas expliquer. Un changement qu'il ne voulait pas.